Over the hill and far away, Mother Duck said, quack, quack. Kitado. Kitado, kaya nag-action niya. Bulwak kaya nag-action niya. Over the hill and far away. Relax, relax. Ayaw siya dyan pagsubad. Relax. Relax, Tatap. relax. Relax, relax lang. Ay, pag sinubat siya siya. Ay, pag sinubat siya siya. Duangan, angkin. Throw. Relax, relax. To the left. Ayaw, didak yan ako. Yeah, siya. Relax. To the left. To the right. Yun. Waya. Ayaw. Waya. Kuat iPad. Bakit ka nakasugat dyan? Alam niyan ni Mami? Sumbong ko ah. Rock one day. Uy, di tao, gawa mo. La-di-da-di-dan. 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 We go frogs down. La-di-da-di-dan. Gay, go, ay.